Pryd oedd y gôl gyntaf wedi mynd mewn? Ar faes, o'n i ar faes o'r mewn yn twll. Ond o'n i yn gyfarwydd yn ôl o fod yn 1-0 down ond heddi o'n peth gweithio na. O'n i ddim yn teimlo'n crazy fel. Yn cydbwysedd rhwng yr amddiffyn a'r ymosod, yn enwedig os mae cwpl o chwaraewyr da yn dod mas o Cardiff Met. Jess Baker gyda'r bêl. O, mae fe dros y crossbar. Shauna Chambers, 11 Fiona Evans, 12 Maldon Gwyn, Nia Jones a'r bêl, o, a gôl anhygoel! At Aberystwyth, Johnny Evans yn rhoi y pêl ar y smotyn. Cyfro tri step yn ôl ac un i'w ochr. Mae'n aros i chwiban. Chwiban mynd, a gôl Johnny Evans i Aberystwyth! 1-0 yn erbyn Llansawel. Am y bediad gwych gyda Dave Jones. Ond Dave Jones mae gôl i Aberystwyth. Edrych yn cryf iawn. Wedi mynd i sgorio. O! Falle oedd rhi gormod o pressure ar i'r deg, ond mae hwnna'n lwcus i Aberystwyth. Ie, mae wedi bod yn grêt i fi fel yy fel gorsaf radio, grêt i'r pobl ifanc hefyd i allu yym jyst jyst trio rwbeth fel sylwebu, 'di o ddim yn rwbeth ti'n ti'n cael lot o gyfleoedd i wneud, so na, ffantastig iddyn nhw yy yn y dyfodol a ffantastig i ni hefyd gallu darlledu mwy o gemau ac yy ie, rhoi cyfle i bobl ifanc, ma'n ma'n brilliant. Yy dwi'n credu dwi'n hoffi'r profiad newydd dwi'n ei gael oherwydd does dim lot o profiadau fel hyn yn cael ei gynnig o gwmpas Cymru a dwi'n credu bod e'n wych bod ni'n cael y cyfle i allu hysbysebu tîm merched Aberystwyth. Fel ydych chi dweud, dwi 'di bod yn sylwebu am sbel, dwi'n meddwl tua un blwyddyn dwi 'di bod gyda Cymru Sport. Yym, dwi'n meddwl bod yr un peth dwi'n hoffi mwyaf yw jyst gweld y gwahanol yy y gwahanol timau sydd yy mae genna i gyda'r cyfle i gweld. Dwi'n caru sylwebu oherwydd yn y dyfodol rydw i eisiau sylwebu ar y teledu. Wedi, mae wedi bod yn gêm dda ac ar ôl wneud hyn mae'n creu opsiynau i wneud e yn y dyfodol. Fi 'di gweld y datblygiad yn yn Jack, fel yn y hyder a y ffordd ma' fe'n siarad Cymra'g. This is certainly going to help put her CV and profile together to help her get into the university alone. So it's absolutely amazing opportunity for her, really. Mae'n rhoi yy cymaint o hyder dwi'n meddwl o ran yym siarad yym yy yn yn llawn hyder iddyn nhw yym a ie maen nhw rili rili wedi mwynhau y ddau ohonyn nhw.